Ühiskond on oma keerukuselt võrreldav ökosüsteemiga. Mõlemad on üles ehitatud liigirikkusele ning tasakaalu seisundile. Kiired muutused ja tasakaalu ebakõlad tekitavad ökosüsteemis stressi. See ei ole loomulikult ainult halb. Stress on sageli ka edasiviivaks jõuks, mis aitab teha arenguhüppeid. Kui ma küsiksin sinult, kas ränne mõjutab ühiskonda pigem positiivselt või negatiivselt, siis mida sa vastaksid? Ränne ei mõjuta ühiskonda kui tervikut kunagi ühtmoodi. Sestap pakun ma, et ka sinu vastus võib kalduda kas ühes või teises suunas. Paljud inimesed kogevadki rännet pigem maailma avardava, siduva ja mitmekesistava nähtusena. Ränne muudab ühiskondi mitmekesisemaks, dünaamilisemaks ja ei lase neil kaotada säilenõtkust, sest algsest tasakaaluseisundist väljumine loob vajaduse ümber kohaneda. Ja kohanema ei pea siin üksnes rändaja. Kultuuriline mitmekesisus toob endaga uued maitsed, uued kultuurielamused, kõik selle, mille pärast me näiteks kaugematesse riikidesse turismireisilegi sõidame. Ränne loob sildu eri ühiskondade vahele. Üle nende sildade ei liigu mitte üksnes rahasaadetised, vaid ka kogemused, tavad, oskused ja teadmised. Tänu rändele õpime me teistmoodi süüa tegema, lõõgastuma või ka teisiti tööd tegema. Näiteks Soomes töötanud eestlased olevat toonud Eesti ehitussektorisse kaasa teistsuguse töökultuuri ja ka näiteks parema harjumuse kasutada ohutusvahendeid. Mõnikord võib rändekogemus maailma ka märksa põhimõttelisemalt muuta. Näiteks, kuidas sündis miljardi ettevõtteks kasvanud rahaülekannete platvorm Wise. Eks ikka paljudele rändajatele hästi tuttavast kontekstist, kus oma Eestis ja Inglismaal asuva pangakonto vahel raha liigutamise eest küsisid pangad kopsakaid teenustasusid. Ent rändaja ei ole pelgalt oma rahvuskultuuri ja pärimuse kandja. Ka ühiskond ei jagune üksnes selle alusel, mida keegi hommikuks sööb või kas ta tähistab jõule, Ramadani või Diwalit. Rändega seostatakse ühiskonna mitmekesisuse kasvu ka laiemalt. Nii-öelda intersektsionaalse ühiskonna teket, kus inimesel on väga palju erinevaid aluseid, mille pinnalt erinevatesse väikestesse identiteedirühmadesse kuuluda. Olgu selleks siis päritolu või hoopis muusikamaitse, töö, poliitilised vaated, tarbimiseelistused või hobid. Nii võibki vabalt olla, et mõnel eestlasel ja indialasel on omavahel suurem ühisosa kui mõne oma rahvuskaaslasega. Neil võib olla sarnaseid elukogemusi või näiteks sarnane kõrgharidus. Nad võib-olla töötavad samas sektoris ning pealegi jälgivad nad Netflixist samu sarju. Kokkuvõtlikult võib öelda, et rännet tajuvad pigem positiivsena need inimesed, kelle identiteet rajaneb sellele, millega nad tegelevad. Aga on ka teistsuguse ellusuhtumisega inimesi. Need, kellele tegevustest olulisem on hoopis kuhugi kuulumine. Paljud inimesed on oma eluviisilt ja ellusuhtumiselt kogukondlikud. Nende eneseidentiteet rajaneb ennekõike sellele, kuhu nad kuuluvad. Nende jaoks on ennekõike oluline, et neid ümbritseks harjumuspärane keel, kultuur, komberuum ja inimesed, keda nad omaks peavad. Sellisel ühiskonnamudelil on samuti olulisi eeliseid. Uuringudki näitavad, et homogeensemas ehk ühetaolisemas ühiskonnas on usaldus ja solidaarsus lihtsam tekkima. Kuulujate jaoks on mitmekultuurilisus pigem häire nende jaoks harjunud mustris. Ebameeldiv stressi allikas, mitte säilenõtkuse mahitaja. Ja oma kogukonda ei otsi mitte üksnes need, kes peavad end põliselanikeks. Seda teevad ka paljud rändajad välismaal. Ent võõrapelgusel teatakse olevat teisigi juuri peale sügavamate alusväärtuste. Üks põhjus on psühholoogiline. Võõrapelgus võib tuleneda eelarvamustest, mis omakorda on tingitud teadmatusest. Psühholoog Gordon Allport on sõnastanud kontaktihüpoteesi, mis eeldab, et kui erinevate sotsiaalsete rühmade vahel tekivad sotsiaalsed kontaktid, kaovad ka eelarvamused. Aga need kontaktid peavad olema sisulised. Näiteks töötamine samas kollektiivis, jagatud huvid ja ühistegevused, korteriühistus. Üksnes poes teist nahavärvi kassiiri nägemine enamasti eelarvamusi ei murra.
Teine võimalik seletus on seotud sotsiaalse kihistumisega. Segmenteerunud tööturuteooria ütleb, et laias laastus jaguneb tööturg vähemalt 2 kihti. Kõrgemas kihis on töökohad, mis tagavad suurema sotsiaalse mobiilsuse ehk võimaluse end üles töötada. Sageli on need niinimetatud valgekrae töökohad või ka kõrgemat kvalifikatsiooni nõudvad töökohad. Ametid, milles saab edukalt teha karjääri või ajada äri ja teenida korralikku palka. Tööturu madalamas segmendis on aga lihtsamad ja vähem prestiižsed tööd, mis erilist sotsiaalset mobiilsust ei taga. Selles kihis tööle hakates on üsna kindel, et märkimisväärset karjääri teha ega sotsiaalses hierarhias ka kõrgemale pulgale ronida pole võimalik. Tehnoloogia arenguga valitseb seal ka suurem risk, et sellised töökohad ühel päeval üldse ära kaovad. Et oluline osa rännet seondub just selle madalama segmendi töökohtade täitmisega, mõjutab kihistumine olulisel määral nii sisserännanute kui ka põhielanikkonna hoiakuid. Kuidas? Segmenteerunud tööturg loob kihistunud ühiskonna. Iseenesest pole selles midagi imelikku. Teatav ebavõrdsus on ühiskondades paratamatu, võiks isegi öelda, et loomulik. Aga sama paratamatu on ka, et selline võimaluste ebavõrdsus toodab konflikte. Loomulikult tahaks kõik, et kui mitte nad ise, siis nende võsukesed jõuaksid just sellesse ülemisse tööturusegmenti. Hiljutised sisserändajad end selles enamasti veel osalistena ei taju. Küll aga need, kes asukohariigis juba pikemalt elanud on. Ja nii käibki tihe rebimine. Need, kes on juba ülemises segmendis, püüavad sinna ka jääda. Ning need, kes on alumises segmendis, püüavad pääseda ülemisse. Sageli on sisserände vaenulikkus levinud just seal tööturu madalamas segmendis toimetavate inimeste hulgas. Sotsioloog Arlie Hochschild on seletanud võõravaenulikkust sellega, et need inimesed tajuvad, et kuigi nad on elus kõvasti tööd teinud ja vaeva näinud, jäävad nad elust ikka kuidagi maha ja tekib tunne, et kõikvõimalikud vähemused, sealhulgas sisserändajad, paigutatakse neist järjekorras justkui ettepoole. Vähemusi, kellest ollakse harjunud ennast paremaks pidama. Nähakse ühtäkki Hollywoodi glamuuri keskel või ettevõtete tippjuhtidena. Ja nii tekib nii mõnelgi küsimus, et mis õigusega tema seal hea elu peal on. Sinna kõrgemasse tööturusegmenti saanud on. Samas kui minu elujärg on isegi halvenenud. Ja paljudes kõrgelt arenenud majandusega riikides, nagu ka USA, on see lõhe tööturu ülemise ja alumise segmendi heaolus tõepoolest märkimisväärselt kasvanud. Muide, sel moel ei pruugi süveneda konfliktid mitte üksnes end nii-öelda põliste olijatena tajuvate inimeste hulgas. Sama mudel võib korduda ka eri vähemusrühmade vahel. Näiteks on Eestis sisserändepelgus suuremgi venekeelsete elanike hulgas. Ja selle sotsiaalmajanduslikud põhjused vaatavad meile ikka segmenteerunud tööturu näol otsa. Segmenteerunud tööturg võib hõlpsasti toota ka ruumiliselt segregeerunud ühiskonda. Mõjutada seda, kuhu sisserändajad elama kolivad. On täheldatud, et kui kohalikud, kellel vähegi võimalik, püüavad tavaliselt elama asuda kallima ruutmeetri hinnaga ja ihaldusväärsematesse elupiirkondadesse, siis sisserändajad, iseäranis kui tullakse madalama sissetulekutasemega riigist ja tegema lihtsamat tööd, hindavad just elamispinna odavamat hinda. Ja nii juhtubki, et kohalikud kolivad vähem prestiižsetest elupiirkondadest minema ja uussisserändajad sinna asemele. Kui sellist piirkondlikku ebavõrdsust teadlikult ei vähendata, ongi tulemuseks omamoodi isetekkelised immigrantide linnaosad. Muidugi, põlvkondade jooksul võib see pilt muutuda. Kui sotsiaalne mobiilsus võimaldab ning näiteks sisserändajate teine põlvkond suudab end vanematest haljamale oksale üles töötada, kolitakse enamasti samuti mujale. Asemele tulevad aga uusimmigrandid ja pinged eri sisserände kogukondade vahel kasvavad. Näiteks on paljud Soomes elavad eestlased teiskultuursete sisserändajate suhtes üsnagi vaenulikult meelestatud. Ilmselt oluliselt vaenulikumalt kui valdav osa kohalikest soomlastest või ka Eestis elavatest eestlastest. Eks ikka seepärast, et tajutakse konkurentsi sama territooriumi pärast. Nii võib ränne mõjutada ühiskonda väga mitmel erineval moel samaaegselt. Ning kindlasti ei mõjuta ränne kunagi tervet ühiskonda ühtemoodi. Kas on aga ka võimalusi, kuidas rände negatiivseid mõjusid minimeerida? Sellest räägime juba järgmises loengus lõimumise teemal.